Vaata nende maksudega on ülemõistuse. Nad tahavad teha nüüd meil sedasi, et meil on nagu Rootsi maksud ja Sansibaaria palk. Nii et raha saab midagi, maksud kõik ära ja kui su tulumaks ületab su palga, siis muiduks ma ei tea, mille ees sa siis massad. Me tegime nüüd aval Suusuveres, et poed on ka tühjad pärast krooni. See on meie sõgu ühine avalduse. Et noh, ma käsi hommiku sõbra pool, kribu pool, ta tütritütral saab nüüd 2-aastaseks, väga kena oli, ka sa tead, sündimispäeva puhul pakuti vaarikavara teed ja praetud naerist ja pisike Tidrik ütles veel, et kui ta pisik oli, pisin oli, pakuti laupäeviti saia ka. Ma hakkasin mõtlema, et kui ma pisin olin, pakuti ju ka saia Eesti aegas. Mes, sa vaata armas Eesti rahvas, kui õnnelik lapsepõlv meil on olnud, eks ju. Aga siis meie avaldus, see on see tulumaksu deklaratsiooni kohta. Tuleb nüüd tagantjärgi maksta need asjad, mis ma kunagi tegin 10 aastat tagasi. Selles ma pean veel, mis ma venelast aegas tegin Eesti vabaril tagasi maksma. Kurat, see läheb päris hulluks. Ja siis me tulim kokku, Uduvere fraktsioon, Läkku vana, Eedi Kribupoiss ja siis vähemusrahvus esindaja, koha Vassili Neiupelve nimega Sudakudak. Ning see käib selle tulude deklamatsiooni kohta ja näitab, et väljapääs kriisist on ikkagi olemas. Eelmisel laupäeval siin samas paigas, sama mikroskopoi juures, ütles siin maksuameti ülemus, et see, kes maksudeklamatsiooni kokku ei luuleta, see saab Eesti vabariigis kõige karvimalt ära karistatud, alul hirmutatud ja pärast karistatud kuni 5-aastane vangimaja. Ja meede ettepanek on moodustada nüüd pärast krooni, ütleme 1. juulist 1992 Eesti vabariigi asemel Vasalema vabariik, sest seal on me põhi vangimaja. Läheme peeme maandumisega hästi sujuvalt iseseisumise teelt iseistumise teele. Häda pole midagi. Leivapäts läheb vangimas ka kogu suuremaks, longid kauvad ära. Eesti rahvas saab kõik ühtemoodi triibulis vormi selga. Siis miljonär Enelin, see, kes moega tegutseb, kengib, ajab piirid korda ja ost kengib okastraati. Sina jummal, jummal. Vaata, kui palju plusse Vasalema vabariigil. Ja kõik hakkavad jälle tunnustama, jälle oleme. Ta hakkab Lätide, New York Timeside ja aamulehtide esikülgide peal. Räägib, et küll see Eesti rahvas on ikka tubli ja toimekas, et küll tema läheb ikka ruttu edasi, kuigi valitsus astub kogu aeg tagasi. Vaats edasi. No mingus olga hästi. Aga mul oli üks juhka nali veel, et vaata omas aegas, kui mul lapselapsed väiksed olid, me käisime ikka loomaajas. Nii kui Tallinnas hõitsime, läksime loomaajata. Ja lapsed koha ahvi puuri juurde, nad ei tulnud sealt mett ära, ja nad said, kas sa tead, ahvidega kohe päris sõpradeks. Ja viisid oma paremaid asju, see on antsid kompeka ja präänikud biskviita. Kõik ahvid peitsid need ära muidu kõige lasti puhas värk seal. Ja siis nüüd läksime jälle loomaeda. Lapsilapsed mul juba suuremad. Ja kas sa tead, ahvid olid meie peale mõtelnud. Joonad siis on teada saanud, et meie banaani osta ei jaksa. Ja meil põle ja kui on, siis on ühe banaanil on auto ind. Ja mõtna, aga nemad saavad ju normi järgi igapäeva banaani ja õunu appeltsin igast värki need ahvid seal. Neil on norm. Ja nad on kenasti kõik need banaanid ja appeltsin jätnud paperi sisse, pannud kõik nurka valmis ajalehe peale ja kinkisid mu lastele. Sa tead, mul tuli kohe pisar silma. Sa vaata, kui palju ahvid meist targemat on.